Słuchajcie, wygląda na to, że Mazda będzie miała drugą naprawę gwarancyjną. Napisał do mnie widz, czy czasem nie mam wrażenia, że czasami jest jakiś delikatny opór w układzie kierowniczym, czyli na kierownicy, wyczuwalny na kierownicy. Powiem szczerze, że ja to już dawno czułem, ale u mnie jest to dosyć na tyle delikatne, że pomyślałem, że może tak ma być. Także generalnie to zignorowałem, bo w sumie mogłem reagować już przynajmniej rok temu. No ale jak widz mnie uświadomił i wrzucił mi parę linków do różnych forów, między innymi polskiego, również zagranicznego, to okazuje się, że tych przypadków jest masa. Oczywiście Mazda, przynajmniej w Polsce, milczy totalnie, nikogo nie wzywają na żadną akcję serwisową. Okazuje się, że problem zauważono w 2020 roku, czyli 2 lata temu w Stanach Zjednoczonych i nawet wydano biuletyn serwisowy, tutaj numer i tu mamy z Kalifornii, z USA, tu gdzie wyraźnie jest powiedziane, tu jest opis, że niektóre pojazdy mogą wykazywać light resistance, tak? Lekki opór lub też dźwięk podczas kręcenia kierownicą. I widz mi powiedział, że on to wyczuwał podczas jazdy przynajmniej 70 na godzinę. Ja dokładnie wtedy też to odczuwałem. Z tym, że to jest bardzo lekkie, tak jak mówię, ale czuć. Natomiast inny widz mi powiedział, że w Mazdzie mu powiedzieli, że oni to testują bez jazdy. Że po prostu auto stoi, zapalają i patrzą, czy da się cokolwiek wyczuć. Ja do tej pory jakby nie wyczuwałem podczas takich manewrów na postoju i tak dalej, no bo człowiek mocniej kręci tą kierownicą. Ale zacząłem się właśnie bawić wczoraj na postoju i dzisiaj Wam pokażę, o co chodzi, bo dokładnie to samo jest na postoju. Więc uwaga, normalnie kręcimy, nic kompletnie nie czuć. Natomiast jeżeli jedziemy właśnie te 70 na godzinę czy więcej, znaczy generalnie to chodzi o to, że musimy jechać po prostej drodze. Jedziemy na przykład autostradą, prosta droga i człowiek koryguje lekko ruchy, dosłownie tyle. Czy na przykład zmieniamy pas, ale bardzo powoli, bo jedziemy szybko, prawda, leciutko skręcam i wtedy to jest odczuwalne. Kierownica tak jakby na moment ktoś to powiedział, że zastyga. No jest taki opór, który trzeba pominąć i już jest ok. I może to pokażę właśnie testując ją na postoju, jak się zacząłem bawić. Czyli przy takich ruchach nic kompletnie nie czuć. Także człowiek właśnie jeździ, nic nie wyczuje. Moja żona w życiu nic nie wyczuła. Jestem przekonany, że 90% ludzi nic nie wyczuje. Natomiast jak zaczniemy robić takie drobne ruchy, bardzo drobne, tyle tylko, ja już czuję opór. Nie wiem, czy widzicie, jak kierownica skacze mi. Nie, podejrzewam, że wy tego nie czujecie. W każdym razie ja kręcąc delikatnie paluszkiem, najpierw mam lekki opór, a teraz to ona aż skoczyła. Jest taki uskok. I jak już ruszymy, no to już jest ok. I teraz zobaczcie, że jak ja zrobię taki ruch, to ona sama wraca, tak? I w tą stronę, i w tą stronę. Bo jest mocny ruch. A teraz Wam pokażę, spróbuję uchwycić moment, że ona właśnie nie wróci, tylko się zablokuje. Czekajcie. O, ona w tej chwili jest zablokowana. No to jest minimalne przesunięcie koła, nie wiem, jakiś centymetr może poszło w prawo, ale nie wraca. Próbuję ją popchać, ona nie wraca. Jest opór. Cały czas, widzicie, odbija mi. I teraz mocniej muszę pociągnąć. O, i wróciła. Ostatnio, znaczy wczoraj się bawiłem i chwyciło mi w takiej pozycji. Spróbuję to uchwycić. No bawiłem się, słuchajcie, chwilę, nie jestem w stanie teraz uchwycić tego momentu, widocznie to też zależy od pogody. Generalnie, no tak jak Wam mówię, przeważnie mi się to dzieje, jak kręcę w lewo i jak zrobię szybki ruch, to ona cały czas wraca. Tak? Koła są teraz wyprostowane. Natomiast przy takim delikatnym ruchu, o teraz chwyciło.
nie wróciła. Nie wiem, czy słyszycie, aż słychać takie popuszczenie tego oporu. Czyli jak szybko to wraca, a jak wolno to... No. Znowu ją chwyciło. Czuć po prostu opór. I nie wiem, czy słyszycie, ale normalnie w tym mechanizmie coś blokuje i popuszcza. Słychać? Teraz cały czas to słyszę. Ok, no i co oni tu proponują? Mówią, że to może być efektem insufficient lubrication, tak? Czyli niewydajne, za mało smarowania. Lub deteriorated grease, czyli smar stracił jakby swoje właściwości smarne. No i mówią, żeby odczytać numer na silniku. Zgodnie z numerem odpowiednia procedura. Tutaj numery tych różnych rzeczy. No i w Mazdach 2019, czyli mojej, steering shaft należałoby wymienić. Kilka osób pisało na tych forach zagranicznych, że oni mieli wymieniony drążek kierowniczy, ale dalej były te opory i wymienili im silnik. Czyli jak rozumiem, tutaj mamy kierownicę, silnik elektryczny i tutaj właśnie drążek kierowniczy. Czyli jak rozumiem, wymieniają ten drążek, w ostateczności również silnik.